أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim Bedri eshabın ismi Hazret Hilal'dır. Hazret Hilal bin Ümeyye, bunun vakfı bunun tam adıdır. Bu Ansar'ın kabilesi, Avs'ın ailesi Banu Bakır'dan idi. Babasının adı Ümeyye ve annesinin adı Ünese binti Hizm idi. Hazret Kulsum bin Hizm'in kardeşiydi. Kulsum bin Hizm o eshabdır ki onun yanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicreti zamanında Kuba'da ikamet ettiydi. Hazret Hilal bin Ümeyye 2 defa evlendiği zikredilir. Bir Rüveyet bin Malik bin Batık ve ikincisi Üleyke binti Abdullah ile evlendiği zikredilir. Hazret Hilal'in her iki karısı, eşi Müslüman oldu, şehadet oldu, nasip oldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde biat ettiler. Hazret Hilal bin Ümeyye eski İslam kabul edenlerden birisiydi ve Kalu vakıfın Mekke fethi günü kavminin bayrağı elindeydi. Hazret Hilal bin Ümeyye bir Uhud ve daha sonraki gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katılmak kendisine nasip oldu. Fakat Tebuk gazvesine katılamadı. İbn-i Hişam Bedri eshabların Filistin'i hazırlamıştır kendi eserinde. Orada eshabın adı yoktur. Fakat Sahih Buhari'de kendisinin Bedri eshablardan olduğu beyan edilmiştir. Hazreti Hilal Ümeyye 3 Ansar eshablardan idi ki onları Allah-u Teala bir özür olmadan katılamamışlardı. 2 eshab Ka'b bin Malik ve Murara bin Rabi idiler. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime indi. Onlara yöneldi. Onlar geri bırakılmışlardı. Hatta geniş olmasına rağmen yüz onlara daraldı ve onlar eziyet duymaya başladılar ve zannettiler ki Allah'tan başka bir sığınacak yer yoktu. Sonra Allah-u Teala onlara eğildi. Onlara meyil ederek, lütfederek ve ki onlar tövbe etsinler ve Allah-u Teala şüphesiz sık sık tövbe kabul eden ve merhamet edendir. Tebuk gazvesi 9 Hicri senesinde olduydu ve Sahih Buhari'de tefsir bir rivayet vardır. Onun hakkında bu 3 eshabın geri kalmasının zikri vardır.
Hazret Kâb bin Malik'in torunu Abdurrahman kendi babası Abdullah bin Kâb'den rivayet eder. Hazreti Kâb nabina olduğu zaman, kör olduğu zaman kendisini götürüyordu. O anlattı ki ben Hazret Kâb bin Malik'in o olayı beyan ettiğini duydum. Bu rivayet uzundur. Hazret Kâb ile alakalı olacaktır bu rivayet. Zikri geçen ashab Hazreti Hilal bin Umayye. Bunun zikri araya giriyor. Fakat rivayet bir rivayet diyor ki Hazret Kâb bin Malik o olayını beyan ettiğini dinledim. Onlar geri kalmışlardı. Tebuk olayı. Hazret Kâb dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hiçbir gazvede geri kalmadım. Kendisinin yaptığı bir tek Tebuk gazvesi dışında. Evet, Bedir gazvesinde ben geri kaldıydım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç öfkelenmemişti bana geri kaldığım için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalnız Kureyş'in kafilesine önlemek için çıktılar. Fakat netice şu oldu ki Allah-u Teala savaşa niyetlenmeden önce düşmanları çarpıştırdı onları. Ve ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte oradaydım. Akaba gecesi. Bedir'in olayını anlatıyor. Bedir'e katılamamıştım. Fakat katılmayışından dolayı Resulullah bana öfkelenmedi. Her neyse diyor ki biz İslamiyet üzerinde kalmamıza kesin karar verdik Akba'da. Ben istemiyordum ki o gecenin mukabilinde bana başka bir mükafat verilsin. Bedir daha meşhurdur onlardan. Ve benim durum şuydu ki ben o kadar elim açık değildim. O gazvede geri kaldığım zaman, Tebuk gazvesi zamanında. Diyor ki Allah adına yemin ederim daha önce benim elimde hiç bir deve yoktu binek olarak. O gazve esnasında 2 tane devem vardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi gazve için irade ederse onu gizli tutarak başka bir yere gideceğini beyan ediyordu. Genel olarak bu oluyordu. Savaş hikmetinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gizli tutardı. Sonra yolculukta uzun yapardı yahut yolunu değiştirdi. Her neyse. Diyor ki gazve olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gazvede çok sıcak hava sıcak iken çıktı Tebuk gazvesinde ve kendisinin önünde uzun bir mesafet vardı ve düşman vardı. O da çok büyük sayıdaydı. Resulullah Müslümanları onların durumunu anlattı ki onlar saldırmak için hazırlansınlar. Bu gazvede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey gizli tutmadı. Anlattı ki biz filan yere gideceğiz. Ve düşman filandır. İyilikle hazırlanın. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara gideceği yönü dahi beyan etti onlara. Ve Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte çoklukla idiler. Hazreti Kâb diyordu ki hiç kimse yoktu ki geri kalmak istesin. Düşünüyordu ki geri kalması kendisinden gizli kalacak. Allah-u Teala'nın vahiy gelmeden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazvesini yaptı ki o zaman meyveler pişmişti ve hava sıcak idi. Gölge insanın iyiliğine gidiyor. Yolculuğa hazırlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Müslümanlar dahi ben sabahleyin gidiyordum ki ben de hazırlıklar yapayım yolculuk için. Geri dönerdim ve hiçbir şey yapmamış olurdum. İrade vardı fakat akşamleyin geri geliyordum. Kalbimde diyordum ki ben hazırlanabilirim. Malzeme var elimde. Her neyse diyor ki bu şüphe içinde kalıyordu bu düşünce. İnsanlar hazırlandılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah çıktı yola.
ve Müslüman kendisiyle birlikte yola çıktılar. Ben hiçbir şey için hazırlanmamıştım, düşündüm. Kendisinin gidişinden 1-2 gün sonra gideceğim, hazırlanacağım ve yolculuk yapacağım çünkü binek vardı elimde. Ve yapabiliyordum kolaylıkla. Her neyse onlar gittikten sonra 2. gün çıktım, hazırlık yapayım. Fakat geri geldim ve bir şey yapmadım. Sonra 3. gün gittim ve geri döndüm. Hiç karar veremedim. Ve durum böyle kaldı. Sonunda ordu çok hızlı bir şekilde ilerledi. İrade ettim ki çıkayım yola ve onlara yakalayayım. Fakat keşke ben öyle yapsaydım. Fakat onun o güç bana nasip olmadı. Ben yapamadım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gidişinden sonra ben her ne zaman insanlar arasında çıksaydım dolaşırdım ve üzülürdüm. Çünkü öyle birisini görüyordum ki nifak yüzünden münafık idiler Medine'de. Onları gördüğüm genellikle bilirdi ki bunlarda nifak vardır. Tiksinenlerden kendisinden yahut mazur olan kimselerdiler. Özürlü kimseler. Yol kalbinde nifak olanlar vardı. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'a ulaşmadan önce beni hatırlamadı. Benim hakkımda sormadı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'ta insanlarla birlikte oturuyordu. Sordu. Nerededir? Benu Salima'dan birisi dedi ki ya Resulallah onun 2 çadırı ve sağa sola bakmak kendisine mani olmuştur. Parası kalmıştı. Yahut belki kibirlidir, onun için gelememiştir. Hazreti Muaz bin Cebel dedi ki ne kötü bir şey söyledin. Öyle şey değildir. Sonra dedi ki ya Resulallah onun hakkında biz iyi tecrübemiz vardır. Kab konusunda şimdiye tecrübemiz iyidir. İçinde bir münafıkat yoktur, kibir de yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sessiz kaldı. Kab bin Malik diyordu ki bana bu haber ulaştı. Kendisi geri geliyor. Yola çıktığı zaman ben üzüldüm. Ve kötü şeyler söylemeye başladım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkesi nasıl ben kurtulayım, bahane edeyim. Ve kendi ev ahalisimden her birisine bu konusunda istişare ettim. Sordum ki hangi bahane olabilir? Denildi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Kalbimden bütün yanlış düşünceler hepsi çıktı. Ben anladım ki ben asla kendisinin öfkesinden kurtulamam ki içinde yalan olsun. Öyle bir yalan ile. Onun için doğru söylemeye karar verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuktan gelirse önce camiye gider 2 rekat nafile namaz kılardı. Sonra insanlarla görüşmek için oturur. Böyle yaptığı zaman geri kalanlar kendisine geldiler. Gitmemiş olanlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e özür beyan etmeye başladılar. Bahane etmeye başladı. Sebep neydi? Ve yalan ve yemin etmeye başladılar. Buna 80'den ne yakın kimseydiler. Yalan bahane uydurarak özür beyan ediyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara zahiri özürlerini kabul etti ve ondan biat aldı ve onlar için istiğfar eyledi. Ve onların içini Allah'a havale etti. Doğru diyorsunuz, ben kabul ediyorum. Allah-u Teala sizi affeylesin. Hepsini Allah'a havale ediyorum. Sonra ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldim. Kendisine selam verdiğim zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkeli bir şekilde gülümsedi. Bakıyordu sanki öfkelenmiştir. Ondan sonra buyurdu ki ileri gel. Ben geldim. Kendisinin önünde oturdum. Resulullah sordu. Niye katılmadın?
bizimle birlikte niye yolculuk yapmadın? Binek satın almamış mıydın? Ve dedim ki evet ya Resulallah. Allah adına yemin ediyorum ki öyleyim. Eğer sizin izninizde başka birisinin yanında oturuyor olsaydım zannediyordum ki ben mutlaka onun öfkesinden özür dileyerek kurtulabilirdim. Çünkü bana beyan kuvveti verilmiştir. Bahane uydurmayı biliyorum. Kurtulabiliyordum. Fakat Allah adına yemin ediyorum ki ben biliyordum. Eğer size yalan bir şey söylersem siz benden razı olursanız Allah şüphesiz gücendirecek, öfkelendirecek. Ben kurtulabilirim. Fakat Allah-u Teala'nın öfkesi belli olacak şu ya bu gün. Ve siz de öğrenirsiniz. Sonra diyor ki ben doğruyu size söylersem siz bana öfkelenirseniz ben onda Allah-u Teala'nın affını bekliyorum. Umarım ki Allah-u Teala beni affedecek. Sonra Hazreti Kâb arz etti. Hayır. Allah adına yemin ediyorum benim için bir özür yoktu. Özür beyan edersem özür yoktu. Allah adına yemin ediyorum o kadar güçlü ve elim açık değildim sizden geri kaldığım zamanki gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu dinleyerek dedi ki bu doğru söylemiştir. Sonra buyurdu ki kalk senin konusunda Allah-u Teala karar verecek. Benim önümden çık. Ben çıktım oradan. Ve Benu Selema'dan bazı kimseler benim arkamdan geldiler. Bana dediler ki Allah adına yemin ediyorum biz bilmiyoruz ki sen daha önce bir suç işlemiş olursun. Ve bunu da yapamadın ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir yanında bir bahane uydursaydın. Geri kalanlar kendisinin önünde bahaneler uydurmuşlardı. 80 kişiydiler zikredilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in senin için istiğfar elemesi, senin için bu günahın affettirilmesi için yeterliydi. Allah adına yemin ediyorum. Kâb diyor ki bunlar bana melamet ettiler. Yerlediler ve ben karar verdim ki geri gideyim. Yalanlıyım. Resulullah'ın huzuruna gideyim ve diyeyim ki ben daha önce söylediğim söz doğru değil, yanlış idi. Bir özür ileri süreyim. Fakat diyor ki daha sonra onlara sordum. Bana diyorlardı. Sen yalan yaptın. Doğruyu söyledin. Geri git. Ben dedim ki onlara sordum. Benim önümdeydiler. Benimle birlikte başkası var mı? Resulullah ile bu gibi söz söylemiş olanlar. Doğru söylemiş olanlar dediler ki evet. 2 kişi daha vardır. Onlar da senin söylediğini söylediler. Ve onlara aynı cevap verildi. Sana verilen cevap. Ben dedim ki kimlerdir? Dediler ki birisi Murara bin Rabi ve ikinci Hilal bin Umayye Vakfi. Onlar Kâb diyor ki öyle iyi salih kimseleri zikrettiler ki onlar Bedir'e katılmışlardı. Onlar da benim için bir örnek idi. Her ikisinin zikrini yaptılar. Ben onların yanından çıktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara bizimle konuşmayı yasak etti. Zikretti ki 2 kişi daha vardır. O zaman aklıma geldi ki bunlar iyi kimselerdir. Bedir'e de katılmışlardır. Onun için ben onlarla birlikte olacağım. Bahane uydurmayacağım. Ben gittim diyor ve bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara bizimle konuşmaktan yasak etti. Mukata oldu. Geri kalmış olanlar iyiydiler. Bizimle çekinmeye başladılar. Sanki bizi tanımıyorlar. Men edildiği zaman kurtuluyorlardı. Sanki bizi bilmiyorlar. Öyle ki bu yeryüzü dahi yabancı geldi bana. Benim tanıdığım yer değildi bu. Medine'nin sokağı, bu şehir, bu benim için yabancılaştı.
Daha önce tanıdığım bir yerdeydi. Sanki yepyeni bir yere geldim. Çünkü insanlar benden kaçınıyorlardı. Her neyse bu durumda diyor ki 50 gece geçti ve benim dostlarım 2 kişi Hazreti Hilal bin Umayya, Murara bin Rabi, onlar çok utandılar. Durumları şöyleydi ki kendi evlerinde oturuyorlardı ve ağlıyorlardı. Evlerinden çıkmadılar Hilal vesaire. Hazreti Hilal evde kaldı, müstakil ağlıyordu. Ve diyor ki ben onlardan daha genç idim. Musibeti daha güç sabır edebiliyordum. Ben dışarı çıkardım. Evde ağlamadım. Evde oturarak istiğfar yaptım. Fakat ben dışarı dahi çıkardım. Ve Müslümanlarla birlikte namaza dahi katılırdım. Camiye dahi giderdim. Sokaklarda dahi, çarşıda gezerdim. Fakat kimse benimle konuşmuyordu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gidiyordum. Meclis oturuyordu. Oraya gidiyordum. Kendisine selam veriyordum. Namazdan sonra oturuyor oldu orada ve kalbimde diyordum ki Resulullah benim selamıma cevap verdi mi? Dudaklarını kımıldattı mı ya değil mi? Kendisinin yanında namaz kılardım ve kendisini görürdüm. Namaz kılarken kendisi bana görüyordu. Kendisine baktığım zaman yüzünü çeviriyordu. Bu şiddet bana uzadı. Gittim ki Hazreti Ebu Katada radıyallahu anh'ın bahçe duvarını açtım. Benim amcamın oğluydu ve benim sevgilim bir dost idi. Ben ona selamun aleyküm dedim. Sonra da Allah adına yemin ediyorum bana selamımı cevap dahi vermedi. Dedim ki ey Katada ben sana Allah adına yemin ediyorum. Sen biliyor musun ben Allah ve Resulü seviyorum. Sessiz kaldı. Sonra sordum. Yemin ettirdim. Yine susuz kaldı. 3. defa sordum. Yemin ettirdim. O dedi ki Allah ve onun Resulü daha iyi biliyorlar. Seviyor musun, sevmiyor musun? Benim gözlerimden yaşlar aktı. Ben oradan geri geldim. Duvarı aşarak. Sonra diyordu ki ben Medine'nin çarşısında gidiyordum. Bir de ne bileyim ki Şam, Suriye'nin Kıptilerden birisi tahıl için satmak için geldi diyordu ki Kab'in Malik kimdir? Onlar işaret ettiler. Bana geldi. Gasan'ın padişahı tarafından bir mektup bana verdi. İçinde şu vardı abad. Bana haber gelmiştir. Senin dostun sana şiddetli davranmıştır. Seni ayırmıştır ve sana Allah-u Teala öyle bir evde doğurmadı ki orada küçüklük olsun. Sen zayi edin. Sen bizimle mülaki ol. Ben sana saygı göstereceğiz. Bu mektubu okuduğum zaman dedim ki bu da bir sınamadır. O mektubu ateşin içine koydum. Tandırın içine. Bir de göreyim 50 gece geçtikten sonra Resulullah'a mesaj getiren bana geliyor. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana diyor ki karından ayrıl. Dedim ki ben onu boşayayım mı? Dedi ki ondan ayrı kal. Onun yanına yaklaşma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim 2 dostuma dahi Hazreti Hilal ona dahi aynı mesaj gönderdi. Diyor ki karıma dedim ki sen ev ahalisi git ve onların yanında kal. Allah bu konuda karar verinceye kadar Kab diyordu ki Hilal bin Umayye'nin karısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi. Zikrettiğim sahabi dedi ki ya Resulallah Hilal bin Umayye çok yaşlıdır. Bir hizmetçisi yoktur. Eğer ben ona hizmet edersem siz öfkelenir misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır sen hizmet et. Senin kocandır ev işlerini yap ancak o sana yaklaşmasın. Dedi ki Allah adına yemin ediyorum
zaten istekli değil. Bugüne kadar ağlıyordur. Mukata oğladan beri ağlıyor. Bu muamele kendisiyle yapıldığı zamandan beri benim bazı akrabalarım bana dediler ki sen dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karın hakkında öyle izin alırsan Hazreti Hilal bin Umayye nasıl hizmet etmek izni vermiştir ona Resulullah. Sana da bilir. Dedim ki Allah adına yemin ediyorum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e asla izin almayacağım. Ben ne bileyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında bana ne cevap verecek. Ve ben gencim. Hilal yaşlıdır. Ben gencim. Bundan sonra diyor ki 10 gece daha bekledim. Sonunda bizim için 50 gece tamamlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize mukata yaptığı zaman 50. günü sabah namazını kıldığım zaman evimin çatısındaydım. Oturuyordum. Allah-u Teala'nın zikrettiği zaman benim canım üzerime dar olmuştu. Yeryüzü dahi geniş olmasına rağmen daralmıştı bana. O arada bir sesleyenin sesini duydum. Sıla, Medine'nin kuzeyinde bir dağ var. Orada o üzerine çıkarak yüksek sesle konuşuyordu. Ey Kâb bin Malik, müjden olsun. Bunu dinleyerek secdeye kapandım. Ve anladım ki musibet yok olmuştur. Bana müjde vermiştir. Ben beri oldum demek ki. Musibet uzaklaştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldıktan sonra ilan etti. Allah-u Teala lütfederek sizin hatanızı affetmiştir. Bunu dinleyerek insanlar bana müjde vermeye başladılar. Ve beni 2 dostlarıma dahi müjde vermeye gittiler. Hazreti Hilal ve diğer dostuma. Ve adamın birisi koşa koşa bana geldi atlı. Ve Eslem kabilesinin adamı dahi bana geldi koşarak ve dağa çıktı. Ve onun sesi daha çabuk bana ulaştı. Müjdelen bana geldiği zaman onun sesini duydum. Ben her 2 elbisemi çıkardım ve ona verdim. Çünkü o bana müjde vermişti. Ve Allah'tan yemin ediyorum ki benim yanımda başka bir şey yoktu o zaman. 2 elbise vardı. 2 elbise birisinden aldım. Ödünç olarak onları giydim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna gittim. İnsanlar bana tebrik ediyorlardı ordu. Öbek. Dediler ki sana mübarek olsun. Allah-u Teala sana merhamet etmiştir. Sonunda diyor ki bir de ne göreyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturuyor. Etrafında insanlar var. Hazreti Talha bin Ubeydullah beni görerek koşarak bana geldi. Benimle tokalaştı. Bereket verdi. Allah adına yemin ediyorum muhacirlerden birisi bana kimse gelmedi onun dışında ve Talha'nın bu işini hiç unutmayacağım. Kâb diyordu ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e selamun aleyküm dediğim zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi yüzü pırıldıyordu. Dedi ki sana müjde olsun. İyi gün. Senin annen seni doğurduktan sonra bugün geçtiği en iyi gündür bugün. Sordum ya Resulallah bu müjde sizin tarafınızdan yahut Allah tarafından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır Allah tarafındandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjde olduğu zaman yüzü öyle parıldadı ki sanki bir ay parçasıdır. Ve kendi mutluluğunu tanırdık. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde oturdum. Dedim ki ya Resulallah ben tövbenin kabul edilişinden dolayı bütün mal veriyorum. Allah ve Resulü için sadaka olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki malikhaneden biraz kendine tut. Bu senin için iyidir. Dedim ki benim bir parçamı Hayber'deki parçamı tutacağım. Dedim ki Allah-u Teala bana sidik yüzünden necat vermiştir. Ve beni tövbeden şudur ki ben daima doğru söyleyeceğim. Yaşadım müddetçe. Allah adına yemin ediyorum ben Müslümanlardan hiçbirisini tanımıyorum. Allah Teala ona doğruluk söyle yüzünden kendisini sınamış olsun benim gibi.
O günden beri ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e asıl olayını anlattım. Bugüne kadar ben bilerek yalan söylemedim ve umarım ki Allah-u Teala gelecekte dahi beni koruyacak, yalan söylemekten uzak tutacak. Allah kendi Resulü sallallahu aleyhi ve selleme vahiy indirdi ve Allah Nebiler ve muhacirler ve ensarların kabul tövbe ederek onları yöneldi. Onlardan bazı kimselerin kalbi eğrilecekti. Onların yine tövbelerini kabul etti. Onlara çok mehriban ve lütfedendir. Allah adına yemin ediyorum, ondan sonra bana İslamiyet'in hidayetini verdi. Hiç bundan daha önce bir mükafat vermemiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e doğruyu söyledim. Diyor ki ben kendisine söylediğime teşekkür ediyorum, yoksa helak olacaktım. Yalan söyleyenler helak olduğu gibi. Allah-u Teala nefret dolu yalan söyleyenler için nefret dolu kelimeler beyan etmiştir. Allah-u Teala dedi ki siz onlara geri gideceğiniz zaman sizin önünde Allah adına yemin edecekler. Allah onlardan asla mutlu olmayacak. Hazreti Kâb diyor ki biz üçümüzün kararı onlardan daha gizli tutuldu. Resulullah onlar yemin ettiler ve kendisi biat etti. Onlar için mağfiret duasını yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim kararımızı bize bildirdi. Allah-u Teala onun hakkında karar verdi. Budur. Allah-u Teala buyurmuştur. Ve ala salatillezine hullefu. Diyor ki bu gazveden geri kalmamız değil. Bunun anlamı bu değil ki. Bu üç kişi geri kaldılar. Gazveden geri kalmamız değildi. Murad buydu ki Allah-u Teala'nın kararından geri tutulduk biz. Murad budur. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yalan yemin ettiler. Biz onlardan ayrıydılar. Yalan söyleyenlerden ayrıydılar. Onun anlamı budur. Savaştan geri kaldığımız değil. Her neyse diyor ki gazveden kalmamız değil, Allah-u Teala kararından onlardan geri tutulmamız, Allah yalan yemin edenlerden geri kalmamız idi murad. Hazreti Hilal bin Umeyye Muaviye devrinde öldü. Kısa bir not daha vardır bunun hakkında, onu da okuyayım. Tebuk daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Özet olarak tekrar beyan edeyim. Tebuk Medine'nin kuzeyindedir. Ticari kafilenin yolu üzerindedir. Vadiül Bara ve Suriye arasında bir şehirdir. Sabul Eka şehri dahi deniliyor ona. Hazreti Şuayb aleyhisselam onlara geldiler. Hazreti Şuayb aleyhisselam Medyen'de kalan birisiydi. Medyen'in ile birlikte Sabul Eka'ya dahi mebus olduğuydu. Medine'den onun mesafesi 700 kilometredir aşağı yukarı. Gazvatul Usra, Ceşul Usra dahi deniliyor. Gazvatul Faziha dahi deniliyor. Tebuk Savaşı'na münafıkları küçük düşüren savaşıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye barışından sonra ilk olarak tebliğ mektubunu Roma Kayseri'ni yazdı. Ve onu alarak Busra'nın Hristiyan vali Haris bin Abu Şimr ve Sani'ye gönderdi. Resulullah'ın mesajı ona ulaştığı zaman düşman oldu ve Medine'ye saldıracağını söyledi. Medineliler bekliyorlardı ki bir gün mutlaka saldıracak. Bu savaşın hazırlıklığın sebebi şu oldu ki Şam'ın Nipti kabilenin insanları
Medine'de ticaret yapıyorlardı. Onlar vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber ulaştı. Roma'nın Kayseri'nin bir ordusu Kayseri ile birlikte Suriye'de birleşmiştir. Ve başka bir rivayete göre Arap'ın Hristiyanları Kayseri'ye yazdılar. Bu peygamberlik aslında bulunan helak oldu aliyazubillah. Müslümanlara sıkıntı olmuştur, hayvanları ölmüştür. Bunun üzerine Kayser büyük bir kumandanın kabilesinde birkaç kabileden 40.000 ordu hazırladı. Balka Suriye'nin şehrinde birleştiler. Doğru değildi bu. Fakat bu haber savaş hazırlıkları için hazır oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu haber ulaştığı zaman insanlarda güç yoktu. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkacağını söyledi ve haber verdi onlara. Gideceği yolu ki hazırlıkta bulunsunlar. Bu şey Allame Zerkani'de yazılıdır. Eshapların isarı ve münafıklar dahi belli oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gazve için hazırlık beyan ilan ettiydi ki Medine'de bir zengin eshaplar özveride bulunuyorlardı. Mecbur olanların coşkusu o kadar yüksek idi ki 100 kilometre yolculuk için yalan yola çıkmaya hazırdılar. Bu savaşta kimse evine koşuyordu ve kimse malını biriktiriyordu ve Resulullah'a vermek için çaba sarf ediyordu. Her neyse birisi evini araştırıyordu. Ben bir şey bulayım ki gazveye katılayım. Yayan için dahi hazır idiler, yayan yürümek için. Hatta kimselerin ayağında pabuç dahi yoktu. Dediler bize pabuç dahi verin, biz yayan yürüyebiliriz ama ayaklarımız yalındır. Gidemeyeceğiz. Durum böyleydi. Onu dahi bulamıyorlardı. Her neyse. Her bir kimse kendi canını vermeye hazır idi. Hazreti Ömer düşünüyordu ki kendi evinde çok mal vardır. O düşündü ki Hazreti Ebu Bakir'den daha önü geçeceğim bugün. Kendi yarı malını getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna verdi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Evlerdeki için ne bıraktın? Hazreti Ömer Hazretleri ki yarı mal getirdim ve yarısını orada bıraktım. Hazreti Ebu Bakir bütün malını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ev ahalisi için ne bıraktın? Dedi ki ya Resulullah ev ahalisi için Allah ve onun Resulünü bıraktım. Hazreti Ömer o zaman Hazreti Ebu Bakır'a gıpta ederek dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben Hazreti Ebu Bakır'ı asla bunu geçemem. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bu olaydan bahsetmiştir. Kendisi diyor ki bir seferinde bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mala muhtaç oldu. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh evin bütün malını birlikte geldi. Sordu Ebu Bakır evde ne bıraktın? Cevabın dedi ki Allah ve onun Resulünü bıraktım. Onun adını bıraktım. Hazreti Ömer radıyallahu anh yarısını getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu Ömer evde ne bıraktın? Dedi ki yarısını bıraktım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Mesih Maud aleyhisselam diyor bunun üzerine Hazreti Resulullah dedi ki Ebu Bakır ve Ömer'in işleri arasında ne kadar farklısa mertebeleri o kadar farklı. Hazreti Ebu Bakır Tebuk gazvesi esnasında bütün malını ileri sürdüydü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna 4.000 dirhem idi onun gücü, maliyeti. Bu sefer Hazreti Osman dahi develer ve atlar ileri sürdüydü. Bu sebepten dolayı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minber üzerinde beyan ettiydi ki bu amelden sonra Osman'ın hiçbir işine muahaza yapılmayacak. Başka bir rivayete göre
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, bugünden sonra Osman hangi amel yaparsa kendisine zarar vermeyecek. Bunu 2 defa beyan etti. Hz. Ebu Akil bir sahabeydi. Onun yanında bir şey yoktu vermek için. O bir yol düşündü. Bir yerde işçilik yaparak tarlaya sulayacağım birisiyle ve bütün gece kuyudan su çekti ve tarlasına suladı, su verdi. Buna mukabil kendisine 2 sağ yani 4-5 kilo hurma aldı. Yarısını çocuklarına verdi ve yarısını alarak Resulullah'a Allah yolunda vermek için Resulullah'a hazır oldu. Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh bu seferinde yarım alını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verdi. 4400 dirhem idi maliyeti. Hazreti Asim bin Adi vask bir vaskta 60 sağ olur ve bir 2,5 kilo oluyor aşağı yukarı. Hurma ilerlediler. Münafıklar dediler ki bu gösteriştir. Bunun üzerine Allah-u Teala ayet indirdi. Bunu da dahi beyan edeyim. Bu aşağı yukarı 14 ton oluyor bu hurmalar. Hazreti Asım'ın ileri sürdüğü. Münafıklar dediler ki gösteriştir. Şunu dahi beyan edeyim. Geçen hutbemde ben yanlışlıkla hesapta 600 kilo dedim. 600 değil 6000 kilo idi. Her neyse münafıklar suçladılar ki bu gösteriştir. Allah-u Teala Tevbe suresinde bu ayet indirdi. Lazina yalmezunel muttavveina minel mu'minina fis sadakate vellazina la yeciduna illa cuhdahum feyaskharuna minhum sakhirallahu minhum ve lehum azabun alim. Müminlerden sadaka vermek için bilerek sadaka verenler iyilik yapanlara sadakalar konusunda suçluyorlar ve çaba dışında bir şey bulmuyorlar evlerinde. Diğerler onlarla alay ediyorlar. Allah onların alayına cevap verecek ve onlar için acı bir azap vardır. Bu münafıklar içindir. Her neyse Hazreti Hilal bin Umayye konusunda bu beyan edildi. Hazreti Hilal bin Umayye'nin zikri vardı. Başka bir kısmı da vardı. İnşallah Teala gelecekten edilecek. Şu anda ben bir ilan Vakf-ı Nau tarafındandır. Onların bir web site hazırladılar Vakf-ı Nau. Vakf-ı Nau International.org adı altında. Bugün onun icrası olacak. Bu web site'ta anne babalar doğan çocukları Vakf-ı Cedid'e almak için mektuplar ve cevapları konusunda şubeyle yol bulabilirler. Yazarak Vakf-ı Nau'nun terbiyesi için dahi benim talimatım vardı, onlardan öğrenebilirler. Sonra halifelerin hutbeleri ve hitapları, Vakf-ı Nau'nun nisabı ve onun için Risale, çocukların İsmail ve kızlar için Meryem, onların magazinlerini dahi görebiliyorlar. Sonra Vakf-ı Nau kariyer planning dahi orada bulunabilir. Sonra tecdidi vakf ve Vakf-ı Nau şubesiyle kendi irtibatını kuvvetlendirmek için imkan vardır. Sonra Vakf-ı Nau cemaatin ihtiyaçları bakımından bilgi edinebilirler. Ne gibi talimat tahsil öğrensinler.
sekreterler için ve yöneticiler için rapor formları dahi mevcut olacak. Vakfın onun bazı soruları değişik zamanlarda benim klaslarımda sordular ve diyorlarda onlar vardı. Sonra tabii ki Vakfı Nur'un tanıtımı, Vakfı Nur şube ile irtibatta bulunmak için bilgi vardır. Sonra değişik ülkelerde Vakfı Nur ile alakalı olarak programlar ve resimler dahi olacak. Her neyse bu website bugünden hazırlanacak. Ve Vakfı Nur ve Vakfı Nur'un anne babaları mutlaka bundan istifade etsinler. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر